Televidente, bon nochi i bon bini den otro entrega di Kadena Invisibel di Grupo di Diálogo di Boneiru. Awe den nos programa, manera semper, nos tin Steven Cicilia. Steven, bon nochi i bon bini huntu ku nos. Bon nochi Arthur, bon nochi televidente, nos ta ei trobe. Awe nos tin un programa un tiki distinto for di e otro programanan. Nos tin un video ku un un señora hulandes, pero nos tin ku bisa un un señora makamba ku ta bai trese su punto di bista kon e ta mira henter e asuntu di sklabitut i e posishon di Hulanda i e tin algun pregunta riba e e manera kon Hulanda ta trata ku su herensia kolonial. Steven, Siman pasá tambe nos a papia riba e muchanan ku tambe a pasa den henter e problema di sklabitut i ku a haña ku nos a konkluí ku tin e parti di e muchanan ku a bini den nos komunidat a keda biba, a forma famia i ku tin desendiente for di e muchanan ku a nase na Afrika ku a bin hiba un biba otro den nos komunidat. Nos tin tambe e famianan ku a bini, ku a keda biba kinan, tambe ku a forma famia, sea ta famia di afrikano ku afrikano i afrikano ku otro afrikano i despues di tempu desendiente afrikano ku desendientenan ku tur ta salí for di e rasa di afrikano. Pero despues tempu tambe bo ta haña ku afrikano ku indjan, indjan ku laga nos bisa e personanan di den gobernashon ku tur tin kon ta bisa desendiente. Si nos wak por ehèmpel famia Tilman, famia Everts, famia Christian, tur ta famianan ku ta deliva derivá di Europa. Pues nos ta haña nos ku un famia hopi diversifiká. Sí, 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 esei ta bèrdat, pasobra esei ta e kos ku ta pasa ku eigenlik laatste mi tabata kombersá ku un hende ku a hasi un DNA test, ento e di ku mi sinti ke su desendiente su DNA test diesocho por shento indjan te hasta ocho por shento den dje tambe Nort Afrika. Anto un Nort Afrikano ta un tiki leu fe e ruta di ku afrikanonan ta bin aki banda. Anto pero ora bo wak bon ku ta tin spañó kinan tambe. Spañónan tambe tin DNA di moronan. Moronan ta di Nort Afrika. Di e, laga nos bisa, di desendensia árabe. Sí, anto esei ta bin bèk tambe den komunidat bonaiano kaminda ku ta haya ku hende leu leu asina aki a meskla. Pero bo ta haya portuguesnan tambe? Portugues, den portuguesnan tambe, si portuguesnan tambe. Pasobra ta for di nan Hulanda a konkistá e e forti Na Afrika ku tabata hasi transportashon di hende. No, pero esei ta ku den e e e pide ta ta paketá hende manda ki banda, paketá, letterlijk paketá hende. Anto ta un ta kon ni ku kabrito no sa si ku aki na Boneiru, osea asina asina erg ku ei ta. Pero si Steven si nos bai pa Wak e origen di tur hendenan, si nos wak e spañonan, nos wak e portuguesnan, nos wak e inglesnan, nos wak e hulandesnan, nos por wak hendenan di Dinamarca, di e parti total norte di Europa, ku bo ta haña ku na un sierto momento ta bira sumamente, uno, fásil pa buska, pero ta bira sumamente difísil pa sa. Bo por buska, bo por bisa e foral e portuguesnan ku a bai Brazil i ku despues di Brazil ku e personanan a yega Kòrsou pa bai den den agrikultura i ku nan tambe ta Sí, i bo ta tin un sierto momento ku e personanan árabe ku Of di di laga nos bisa di e religion Mohamedano, Islam. Islam, i tambe hendenan ku religion kristian ku mester a bandoná e parti di Medio Oriente pa a bini aki banda, i tambe na Estados Unidos ku na un sierto momento nos ta enkontrá nan tambe na Kòrsou i na Boneiru. Sí, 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 sí. Tin tin situashon kaminda. Pa bisa bo frankamente no na Kòrsou tin e sinagoga mas bieu di Westelijk Halfrond, di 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 parti komo sa oksidente di mundu, west di di west west di parti west di mundu. Sí. Anto ku ei ta ta hopi markante pa pa bo pa bo sai pidi, pero ta mesun kos tambe ku ta meskla di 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 religion tabata ta andando kaba na e lugarnan aki promé ku nos a pensa ku katolinismo a tuma tuma parti. Pero bo ta haña bo den momento ei ku e parti di di sklabitut ku e religion ta un ròl, tambe bo ta haña ku nos tin den di nos komunidat personanan ku ta bini di hudiu, di portugues, di spañó, di ingles ku a plama den e kuenka karibense. Anto esei ta buta ku ora ku a yega na abolishon, ku nos sa ku hende a bira liber, abolishon di sklabitut, di komersio di hende ku tabata promé ku abolishon di sklabitut, ku na un sierto momento ta nase un komunidat. Sí, hende esei ta ku tin. E kos straño ta ku tufala kai anteayera mi ta tawak kon sierto pasobra na Bonaire tambe ta tin e komunidat ta forma pa pa kuida nan kupa pa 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 piratanan pero pirata tambe ta tin nan nan isla kaminda nan ta tin komunidat kompleto tur ku nan kasá ku yu ku tur kos. Tin tin asun di pirata i nan ta tin un karta pa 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 hasi manera ku nan ke. Si si pero Steven nos tin ku Nos ta papia di nos mes i nos ke hasi investigashon, nos ke wak kiko ta e puntonan ku tin den e komunidat, e impakto di sklabitut, pero a dura asina tantu tempu ku nunka nos no a papia di sklabitut òf nos a neglishá e parti ei, pero for di binti binti, binti 21 e kos a bira un Un punto hopi importante ku nos awor aki ta. Ta bira un punto di agenda. Ta bira un punto di agenda, un herstelagenda, i ku nos ta influensiá hendenan pa wak kiko nan por rekordá di historia. I pero tin un video di un jefrou ku ta trese kos ei for di nan perspektiva ku ta muchu mas fuerte ku nos aki ta papia di sklabitut, di influensia, nos ke bai un tiki mas trankilo, mas akseno, pero nos tin un video ku ta duna di konosé ku e e manera ku un persona ta trata ku ta apelá riba su gobièrnu ta distinto for di nos. Sí, pa, sí, pasobra si, si e haña òf e ripará te hasta holó òf hasta mira kon hendenan por paketá, paketá, Arthur, no ta kuen tipo paketá manda ki banda. Anto e ora ei tambe ta bira, e ta bira, no, no furioso, e ta bira, e ta bira Malo den koke pa explica su gobierno ta kico ta pasando. Bon, mi ta spera ku si tur hende wak e video aki pa benta e pensamento idioot ku nos ta tin, ku nos nos trato di e esklabonan tabata muchu mas sakseno ku den otro Karibe. Pues pa pa nos Sali kita e koe bent'é trai lomba pasobra ta algu horibel a pasa. Ke kos no no ta manera di trata ku hende ku ta hende. Laga nos wak e video. Is het niet gek dat we over één deel van de geschiedenis meer horen dan over het andere deel van de geschiedenis? Wij staan op 4 en 5 mei stil bij wat ons is aangedaan als Nederlanders. Maar wanneer staan wij eigenlijk echt stil bij wat wij als Nederlanders allemaal hebben aangedaan? Kunnen we alsjeblieft ook even stilstaan bij het koloniale verleden? Ik ben op het moment in Ghana. Ik heb op 3 mei het Elmina Castle bezocht. Dat is een slavenkasteel. Ik had buikpijn toen ik daar rondliep. Jaren later kun je nog steeds ruiken wat daar is gebeurd. Nederland heeft in 1637 het kasteel veroverd van de Portugezen. En het werd als bewaarcentrum voor de slaven gebruikt. Jaarlijks werden hier zo'n 2000 slaven verscheept naar Amerika. Nederlanders hebben hier meer dan 200 jaar dit kasteel gebruikt. Er waren verschillende ruimtes voor vrouwen en voor mannen. Er werden zo'n 100 tot wel 150 man tegelijk in zo'n ruimte gestopt. En ze zaten daar niet een paar dagen, een paar weken. Ze zaten hier soms wel 3 maanden in die ruimte. Alles wat het lichaam uitwerpt, bleef in die ruimte. Dus stel je voor, je zit met 150 man in zo'n ruimte. Poep, plas, kots, menstruatiebloed, speeksel, alles, tranen, alles van het menselijke lichaam bleef in die ruimte. Gadverdamme. Jaren later kan je nog steeds in die ruimtes ruiken wat daar is gebeurd. Als je dan dat al had overleefd, ging je vervolgens naar een andere ruimte, door of no return. Als je daar doorheen ging, kwam je nooit meer terug. Je werd in een boot gestopt en je ging naar Amerika om te werken op plantages. Ook in hele slechte omstandigheden. Als slaaf werd je in deze slave dungeons, in deze kerkers gestopt. En dan kun je je afvragen, waarom wilden ze deze mensen in zo'n slechte omstandigheden zetten, terwijl ze ook nog gebruikt moesten worden om ergens anders te gaan werken? Waarom zorg je niet voor iets betere omstandigheden? Nou, dat was omdat ze wilden kijken welke slaven het sterkst waren. Eigenlijk een beetje survival of the fittest. Als je in opstand kwam als slaaf, dan werd je naar een kamer gestuurd. En er zaten meerdere mensen tegelijkertijd in die kamer. En dan kwam je daar nooit meer levend uit. Je kreeg geen water, je kreeg geen eten. Er was geen ventilatie, er was niks. De vrouwelijke slaven, die hadden ook nog een binnenplaats. Nou, dan denk je, oh fijn, ze hebben een binnenplaats. Nee, de gouverneur, die woonde boven deze kerkers. Ik heb daar rondgelopen. Echt, ik kan me niet voorstellen. Ik kan het gewoon niet bedenken hoe je als mens kan slapen, kan eten in mega grote ruimtes. En gewoon je leven leiden, prima, met een supermooi uitzicht. Want Ghana heeft nou echt, het lag aan de kust. Nou, de gouverneur, zijn slaapkamer, ramen, nou, prachtig uitzicht met palmbomen, met een mooie zee. Hoe kan je dat doen? Hoe kan jij daar leven terwijl je onder jou, letterlijk onder jou, honderden slaven hebt? Echt in de meest gruwelijke omstandigheden. Wat gebeurde op die binnenplaats? De gouverneur, die koos uit wie die wilde hebben. Dus allemaal daar staan en dan ging hij kijken en dan zei hij, ja, die wil ik. Die vrouwen, die zaten natuurlijk helemaal, die waren heel hartstikke, ja, sorry dat ik het zeg, maar gewoon goor. Want ze stonden gewoon in feces, in het vieze drap en al. Dus ja, dat was natuurlijk niet zo hygiënisch. Nou, wat gebeurde er dan? Op die binnenplaats zelf werd ze dan helemaal schoongespoten en helemaal schoongemaakt. Ze ging vervolgens naar de gouverneur. De gouverneur deed zijn ding. Hop, ze mocht weer terug. Als je als vrouw weigerde om mee te gaan met de gouverneur, dan werd je natuurlijk gestraft. Je werd geketend met enorm zware ballen. Eén zo'n bal heb ik geprobeerd op te tillen, kon niet. Was 28 kilo. Die werden aan je benen gehangen. En ja, dan stond je daar in de zon uren. Echt waar. Ik heb geleerd over de WIC. Ik heb geleerd over de VOC. Ik heb dingen gehoord. Maar het is... Waarom herdenken wij wat Nederland is aangedaan, maar staan we niet zo erg stil bij wat wij allemaal hebben gedaan? Ik schaamde me. Ik liep daar als een van de enige Mensen met een lichte huidskleur. Ik schaamde me voor mijn voorvaders. Ik liep daar, ik had een buikpijn. Ik dacht, hoe kunnen wij zoiets hebben gedaan? Ik kan er met mijn hoofd niet bij. En nog steeds, en het is nu 2 dagen later, ik ben er nog steeds zo van ontdaan. En nu is het natuurlijk 4, 5 mei en het is bevrijdingsdag. Aan vandaag stil bij onze vrijheid. Maar besef je ook even wat hier is gebeurd. En niet alleen hier. We zijn op zoveel plekken geweest. We hebben zoveel schade aangericht. En ik vind het toch eigenlijk wel ook heel gek. En correct me if I'm wrong. Maar ik vind het toch wel gek dat er niet ook een nationale koloniale herdenking is. Volgens mij zijn er wel initiatieven. Ik heb gehoord dat er op 3 mei, en dat is dus echt super toevallig dat ik op 3 mei hier heel erg heb bij stilgestaan. Wat op 3 mei ook een nationale herdenking komt voor ons koloniale verleden. En al het leed wat wij hebben aangericht. Wat ik graag wil met deze video is dat we even stilstaan bij wat er allemaal is gebeurd in het verleden. Niet alleen maar wat ons is aangedaan, maar wat wij ook anderen hebben aangedaan. Mijn vriend zegt terecht: jullie rijkdom is ontstaan ten koste van ons, van mensen, van vlees en bloed. Hoe kun je deze mensen niet behandelen als mensen? Wat is gebeurd is gewoon onmenselijk. En hoe kunnen wij dit rechtzetten? Wordt daar überhaupt, daar weet ik dus eigenlijk heel weinig van af, maar wordt daar over gesproken? Hoe kunnen wij Nederlanders het goed maken met landen zoals Ghana, waar zoveel leed is aan gedaan? Wordt daar iets aan gedaan? Vraag ik me oprecht af. Ik weet hier te weinig vanaf. Zijn er mensen die dit weten? Laat het me alsjeblieft weten. Wat kunnen wij als Nederlanders doen om dit gewoon weer goed te maken? Want we hebben niet gewoon even hier een paar jaar gezeten. Hè? Er is niet gewoon een beetje wat goud gestolen en, hè, wat ivoor. En... Nee joh, we hebben hier genomen, genomen, genomen. We hebben hier de mensen tot slaaf gemaakt. We hebben hier verschrikkelijke dingen gedaan. Dan kan je niet gewoon zeggen, oh ja, sorry hoor, dat hebben we gedaan. Ja, hè? Was andere tijd. Nee, ik weet even niet zo goed hoe ik deze video moet afsluiten. Ik ben gewoon, ik ben echt zo ontdaan van alles wat ik heb geleerd. En ik wens echt dat we hier veel meer bij stil gaan staan. Steven, awor nos a wak e video. Tin kosnan hopi importante. E persona ku a bishitá e Fort Elmina. Tin diferente buki tokante henter historia di sklabitut na Ghana. El a mustra kon a trata e personanan aki. Ku nan mester a warda den nan shushi, nan no ta sufisiente kuminda, nan ta hasi nan nesesidatnan eibou, nan niun ta situashon ahigiéniko pa warda pa 3 luna, pa despues sali for di porta ku no ta bin bèk mas, bo ta subi barku, bo ta bai, i riba laman mesun kos ta pusha bo bo barku i tambe tin pinturanan kon a transportá e personanan aki, ku tambe bo barku nan a sigui ku e sistema ku hende muhé ta menstruá, nan ta hasi nesesidat bo barku i hende ta fayesé i pa yega pa bo bai traha den plantashon, pa bai keur bo wak bo djentenan ta bon, wak kon fuerte bo ta pa bo traha den plantashi òf pa bende bo komo produkto. Anto te ainda nos ta elogiá ku e sistema tabata un sistema suave. Aunke No, ta un desendiente di e doñonan di katibu i e transportadó di katibu ta trese esaki dilanti. Ainda nos no ta bira konsiente di unda nos ta bini. No, sei un kos, e kos mas importante ta ku bo hasi ta manera bo ta karga, no ta karga ni agarra, ta karga barku tambe ku hende manda aki banda. E verschil di suave ta, e verschil di suave ta, ora bo yega na Suriname, Suriname, ku ta tras, ora yega Santo Domingo, ora yega Cuba. Ku bo ta traha den den e e ke yama e kunuki kaña. Sí. Ah, ta tin un hende mas ta bati bo. Feshkel ta na Bonaire ta mas pió ainda. Bo ta den salu, si tres luna bo ta blind. Siego. Siego. Bo no mira nada. Parece cu bo bira bin bek un tiki bek, pero bo no ta mira masha bon mas. Ki bo ta kere? Traha den caña o traha den salu? Di malu, dos malu bo no tin mas miyon. Dos malu bo tin esaki ta mas suave, esei. Si, pero bo por compara dos situacion asina. No, e ta straño, e ta befelu. Bo mester wak e situacion, y e situacion di nos ta cu e situacion cu a pasa for di e momento cu bo dehumanisa hende cu a bini te aki te na diesocho seis tres, cu te ainda ta trata di dehumanisa desendientenan di sclavitud. Si, e tempo ei ta huntu ei ta ta pakete, bende, bende un cos, bende un carne. Si, pero bo ta No tin problema, ta ta problema, e problema, problema ta con Bo ta mantene bo mes. Pero bo ta ñe te a a den. Te awe tin ñe. Te te den nos comunidad cu nos ta acepta cu nos ta hendenan menos. Si, den anto esei ta ke mira dje. E replik cu tin riba e situacion cu a pasa ei tres aña pasa, anto keda pa ser tres aña largo, te awe e ta forma E mudi anda den comunidad aki. Te awe mi bisa ninguin, ah, si mi tin wowo blou, mi tin chens. Si mi tin cabei blond, mi tin chens. Ah, la mi wak cu ken, ken, ken por yuda mi pa mi drenta di porta y den banda. So tin cu e kens ei. Pero bo ta haña, Steven, cu nos mes hendenan, nos cu nos, Awel, tambe, di tambe. nos descendientenan, ta mantene e e diferencia, e discriminacion. Un ta, por ehempel, si grupo di dialogo a bini cu un pensamento a base di di den contacto cu Hulanda, cu BZK, cu mi no sa cu ken mas, cu nos tin un deseo pa traha un monumento pa recorda, mescos cu riba den e video tambe nos por a mira cu na e na e forti Tin un plakaat ku e negoshi di sklabitut. Tambe nos ta mira e e forti ta un monumento. I tambe ku kon por ta posibel ku un un gobernador ta ta biba na un piso un tiki mas alto. Si dos ferti penta bai bou. Bai bou tin mas di shen tantu hende. Hamber. Ku hamber ku ta pasa den e stat. Anto bo tin ku yama un hende muhé bini, anto esei ta pa mi, anto bo ta dale, bo ta laba su kurpa, ta un menospresio total, un diskriminashon, anto pa bo bai pa bo, pasobra e relashon seksual ei no ta, no ta nada di amor, ta pa bo satisfasé bo gaña, bo gana riba un hende Wende muhé bon ta hende. Anto e e tipicosnan aki nos Di koe ora e sita hende pa bo hasi ko? Di koe momento e sita hende? Si ora nan bo ta bane ta bane cabrito a bende anto oki Bo ke satisfase bo Si ora gana. sita hende, ora sita hende. Si. E situacion ta situacion ferfeloso. Te awe kon nan ta pasa. Te awe tin hende ta kere. Awe so papia un nachi wey. Te awe nos ta duna les ta bisa mi ta bisa aki tin hasi anto bo ta keda ketu. Si. Sí, bo ta ñe di enseñansa. Bo sa, bo sa, bo sa e koki ta pasa di bèrdat, no? Bo traha ku hende loko. E gai bo ta papia ku ne nèchi pa e komprondé, pa e bin bei, gai ta keda bortá. Te ora mi ta tene ki subi kama, sera wowo, tapa ku klechi, abo ta bai fe fe diesunore i mei te ocho ora i mei ta ketu ketu. Komando. Sí. Komando kada bia komando. Sin tanten ku nos no tene komando nos ta bira wak. Pero ta esei ta pasa tambe ku e herensia ku nos tin, nos ta mir'é den hopi parti di Boneiru ku ta ta komandá hende ku mester hasi kos. Anto lamentablemente grupo di di grupo di di diálogo no ta bai tras di komando mashá. No. No a bin bisa mi mas fácil asina manera ku bo ke mendi kon mi tin hasi kos. Tin ku papia ku mi pregunta mi kiko mi por hasi. Esei ta un kosnan diferente, esei ta kambio ku ta bin, ta bin poko poko. Esunnan ku tin diesocho aña, diesnuebe aña nan ta bisa bo tene ki no, no ta asina bo ta bisa mi kos. Nos sa, nos komo nos e generashon. Si no, si bo ta prepará bo komersá, pero si e kos bira peren pen pen, bo bo ta bo ta bo ta bai tende komando. No, anto ainda bo ta bo ta trata di bai mei tambe. E e generashon di diesocho aña, diesnuebe aña ku ta studiando awo aki, ku ta traha, nan no ta bai, nan ta bin kuné mas, nan ta reakshoná otro. Pero Steven, kiko E ta un e. parti chikí di di konsientisashon tambe. Sí, nos ta trata di konsientisá rònt Boneiru i e e punto importante ta ku bo tin ku òf bo lo bo bira konsiente ku bo ku bo ta desendé ku bo ta desendiente di e personanan di Afrika ku tabata katibu i bo sa tambe ken a hasi nan katibu. Pues bo tin ku hasi un eskoho pa kua banda bo ta skohe. I tin manera juffrouw ta bisa ku Quinty pidi despensa, ku diskulpa, ku tur eseinan, pero tin na e momento aki fondo i supsidionan pa hasi kos. Pues mester bini un parti ku bo ta bisa tende nos ta bai hasi algu Of nos no ta bai hasi algu? Of nos tin ku hasi algu? Ya, e e punto di di grupo di dialogo ta hopi kla, un monumento pa rekordá tur hende ku si bo fam ku bo tin aktual ta un fam ku ta mará na diesocho seis tres, ku si bo ke bula riba kaya abou, Ta esei ta e fam ku a duna bo. Si bo yama, si bo yama Cecilia, òf si bo yama Santiago, òf si bo yama Martijn, òf si bo yama Zaragoza, òf si bo yama, laga nos, laga nos bisa famnan ku bo ta topa hopi, hopi, hopi biaha, Anthony, ta famnan ku bo a haña. Sí. Anto awor ke tin e posibilidat ku lo bo por kambia bo fam. Bisa bo, sí, sí, tin bo kambia fam. Pero ya, nos a wak tambe kon ta, kon tu hende ke mira nan fam. Ya. Steven, ta esei ta un bon topiko ku nos por sigui riba dje i ku nos ke konsientisá hende i atvertí hende ku e parti bunita di sklabitut Laga nos bent'é un banda i no kere ku ta kosnan masha bunita a sosodé ku bo mester ta orguyoso di bo historia di sklabitut. Esei ami komo historiador pa mi kos ta inaseptabel. Steven, mi kere yama bo danki. Arthur, nos ta ei. Esaki ta go, awe ta un tiki doló. Sí, ta un parti doloroso sklabitut ta. Mi kere yama bo danki i nos ta spera ku lo bo por join grupo di dialogo i tambe duna bo partisipashon i tambe duna bo kontribushon pa nos kambia e historia ku ta tumando lugá. Danki i te otro siman ku Dios su poder.